till now we have covered portfolio management, एक brief idea ले लिया what is it exactly, and then we have covered the objectives of portfolio management. Now coming to the portfolio analysis. अब analysis में भी वही है जो हमने management में आगे discuss किया, that we look into a particular portfolio and what do we expect out of it, कि क्या performance है उसकी year by year, then what is the return that we are getting out of it, and what are the associated risks. So these are the three things जो analysis में majorly आता है. Now coming to कि analysis के जो दो main objectives होते हैं, जो objective of portfolio management है वो हमने cover किए, but यहाँ we are talking about the analysis, and analysis के दो major objectives क्या हैं? Minimizing the risk and maximizing the returns. So when we are analyzing the portfolio, management is something else. Keep that in mind. Management पे जब हम बात करेंगे, then we will talk about the all those 5 objectives. What are they? One would be to reduce our risk, then to have our principal safe, then it would be stability of income, and then it would be the capital growth. Then we come to the tax savings, and of course the liquidity part. So when we are covering our when we are talking about portfolio management, then we are talking about those 6 objectives, right? And जब analysis की बात हो रही है तो यहाँ पर हमें majorly दो objective है हमारे. One is minimizing our risk and the other one being maximizing the return. Now, individual securities have risk return characteristics of their own. In any case, given an estimate of return, the investor is always concerned about the probable downside price expectation or the risk, right? So portfolio or I will not kind of explain you line by line because that would be very time taking. So at the end of the tutorial, if you still have some things in mind जो clear नहीं हुई है, तो you are most welcome to ask your queries with me, and with whatever medium suitable to you. So the investors hope that if they hold different assets, even if one goes bad, the others will provide some protection from an extreme loss. अब यहाँ पर individual और combination of securities का क्या differentiation है या क्या advantage है of a combination of securities towards as compared to the individual securities, वही बात हो रही है यहाँ पे कि individually अगर हम एक investment में अपना पैसा लगा रहे हैं एक सिक्योरिटी में, so investor is always concerned about the probable downside price expectation or the risk. And उसी के साथ साथ अगर हम देखें combination of securities में क्या होता है कि वो risk जो है हम spread कर पाते हैं, कि अगर एक सिक्योरिटी में हमें लॉस हुआ भी है तो बिकॉज हमारा रिस्क डाइवर्सिफाइड है तो हम उस चीज को ओवरकम कर लेते हैं या उस लॉस को ओवर कर लेते हैं बाय अर्निंग फ्रॉम अनदर सिक्योरिटी. तो वहां पर जो है हमारा थोड़ा सा ग्राफ स्टेबलाइज हो जाता है या इक्वलाइज हो जाता है, right? So this is the advantage of spending in a combination of securities rather than spending in one single security. तो एनालिसिस में वो चीजें भी डिटरमिन करी जाती हैं, एनालाइज करी जाती हैं. Now portfolio thus refers to efficiently management of the investment in the securities by diversifying the investments across industry lines or market types. Now what does that mean, industry lines or market types? अब आप एक ही टाइप ऑफ सिक्योरिटी के भी XYZ अलग अलग वेरिएशंस होंगी. अगर एक ही टाइप ऑफ सिक्योरिटी या एक ही इंडस्ट्री लाइन में आप स्पेंड करोगे अपना मनी, तो दैट इज नॉट कॉल्ड डाइवर्सिफिकेशन, बिकॉज इवेंचुअली अगर वो इंडस्ट्री पूरी की पूरी, फॉर एग्जांपल आपने रियल एस्टेट में पैसा लगाया है, आप रियल एस्टेट की ही प्रॉपर्टी खरीदते जा रहे हो, तो इवेंचुअली अगर वो मार्केट गिरेगी तो आपको सारा का सारा इकट्ठा लॉस हो जाएगा. So rather than investing in the same industry line or investing in the same market type, we in what is it done in a portfolio, there would be a variation of the industry lines and variation of the market type, और अलग अलग market में या अलग अलग इंडस्ट्री लाइन में इट वुड बी मतलब डिजाइंड इन अ वे कि वो अपना पैसा हम उसी हिसाब से लगाएं कि जहां पर
सो दैट अगर हमारा रियल एस्टेट में लॉस हो रहा है तो वो ओवरकम हो जाए अगर हमने अपना पैसा निफ्टी में या फॉरवर्ड्स में, फ्यूचर्स में, या फॉर दैट मैटर बॉन्ड्स में, शेयर्स में, कहीं पे भी लगाया हुआ है. ओके, सो ऑल ऑफ दीज टर्म्स आई होप दे आर यू आर अंडरस्टैंडिंग दैट. अगर कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है तो प्लीज स्टूडेंट्स, आई एम टाइम एंड अगेन आई से दैट यू कैन आस्क मी बाय dropping me a message. It is that simple, right? So the reasons are related to the inherent differences in the debt and equity markets, coupled with the notion that investment in companies in dissimilar industry would most likely do much better than the companies within the same industries. So abhi jo humne discuss kiya, that is what we are saying, that the reasons are related to the inherent differences in the debt and maker, coupled with the notion that the investment in companies is in dissimilar would most likely do much better than the companies within the same industries. Understood? कि अगर सेम इंडस्ट्री में ही पैसा लगाते रहोगे तो उससे कोई फायदा नहीं होने वाला, क्योंकि अगर एक जगह लॉस होगा तो वो अगर आपका पैसा उसी टाइप की सेम इंडस्ट्री में लगा हुआ तो you will get you will have to bear losses in all your securities expended. And rather than अगर आप as compared to अगर आप किसी और जगह पर अलग अलग, for like I explained, real estate, निफ्टी, फ्यूचर्स या अलग अलग सिक्योरिटी मार्केट्स में अपना पैसा लगाओगे या अलग इंडस्ट्री लाइंस में अपना पैसा लगाओगे, दैट इज ऑलवेज प्रेफरेबल. So expected return on a portfolio based on past returns of stock. The expected return is computed as the weighted average of the expected returns on the stocks which comprise the portfolio. So how do we calculate? It is that simple that we take a weightage of the securities जो हमारे पास हैं और कितना कितना पैसा लगा है उसके बेसिस पे हम उसका weightage निकालते हैं. And then what we do is, so the weights reflect the proportion of the portfolio invested in the stocks. Okay, तो ये समझना बहुत जरूरी है. हाउ डू वी डिराइव द वेट्स? सो वेट्स कैसे डिराइव करोगे आप? टोटल वैल्यू है हमारी, फॉर एग्जांपल 10 lakhs वी हैव एक्सपेंडेड एंड वी हैव 5 सिक्योरिटीज. एंड टू मेक इट अ सिंप्लीफाइड एग्जांपल आई वुड जस्ट से कि हमने 2.5 लाख 5 सिक्योरिटीज में लगाया है. ओके, तो उनका वेटेज क्या होगा? 2.5 2.5 2.5 2.5 इंटू जो भी हमारा रिटर्न होगा वो उससे हम मल्टीप्लाई करेंगे ए बी सी डी ई को, एंड देन इवेंचुअली वी विल डिराइव द एक्सपेक्टेड रिटर्न. तो ये मैंने सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में करा है. ऑब्वियसली आप उसको आगे फर्दर क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे, सो यू विल अंडरस्टैंड हाउ द वेटेड एवरेज एग्जैक्टली कम्स आउट. And so this is the formula here: weighted average into RA plus weights of A into return of A plus weight of B into return of B plus weight of n number of securities. Like हमने assume किया हमारी 5 है, यहाँ पर n number of securities, it will go on till the number of securities you have. So weight of security A, expected return of security A, weight of security B, expected return of security B, weight of security N, and expected return of security N. So we covered expected return on a portfolio way. First method we can ascertain by calculating or by on the basis of past returns of stock. The second method would be based on probability of expected returns of the portfolio. So these are the two ways. So question अगर आपका आएगा तो either it would have the expected returns या past returns of a portfolio, or either it would have the probability. So don't get confused. So it would be more or less the same criteria. ऊपर हम लोग वेटेज निकाल रहे हैं फॉर ऑल दी सिक्योरिटीज, नीचे वी आर कैलकुलेटिंग द प्रोबेबिलिटी of the expected returns. So expected return is the mean return computed on the basis of the probability of returns expected from the portfolio as a whole, and probability जो हमें दी गई होगी, so that would be sum total of, it would derive उसका सब सारी probabilities का sum total should be 1. This also you have to keep in mind. Now अब जो क्वेश्चन मॉड्यूल में दिया हुआ है, जो एग्जाम्पल मॉड्यूल में दिया हुआ है, उसी को ले लेते हैं एंड वी कैन अंडरस्टैंड इट क्विकली. एंड सो अब हम लोगों को ये दो चीजें, दिस इज सॉर्ट ऑफ एन इलस्ट्रेशन ओनली, सो लेट्स जस्ट सॉल्व इट क्विकली. नाउ स्टॉक एक्स है, उसका रिटर्न्स 7 और 11. So these are the two scenarios in which we are taking it. So either when we are considering return as 7, so stock Y ka return we would consider as 13,
एंड प्रोबेबिलिटी दोनों की 0.5 है. 0.5 plus 0.5 is equal to 1. So this is the probability we are given. We have been given the return. We've been given the expected return, and we have been given the variance and the standard deviation. So ये सारा का सारा हम लोगों के पास values हैं. So let's just calculate कि कैसे we derive the expected return of the overall portfolio. So over here, the above example is just an illustration to explain जो अभी तक हमने सब पढ़ा है, saying showing that हमारा जो expected return है दोनों securities in both the cases where we have taken x as x का जब return हमने 7 लिया और y का 11 लिया, और जब हमने x का return 13 लिया और y का return 5 लिया, तो expected return तो हमारा 9 ही आ रहा है. So how can we determine कि जो portfolio है हमारा ठीक है और इतना ही हमें 0.5 जो हमने इनके अंदर expend, we have the amount of investment we have done in the securities is correct or not, or is this the optimum portfolio जो हमारा अभी 0.5 मतलब 0.5 ही हमें x में और 0.5 ही हमें y में करना चाहिए, या फिर हमें इनका जो अमाउंट ऑफ द अमाउंट इन्वेस्टेड इन ईच ऑफ द सिक्योरिटीज वो इक्वल होना चाहिए या 30 to 40% या वो सब है. दिस इज व्हाट वी आर डिराइविंग आउट हियर. सो जब हमने 0.5 किया तो हमने देखा कि दोनों का एक्सपेक्टेड रिटर्न तो सेम ही आ रहा है, राइट. सो इट इज क्लियर दैट दो x एंड y हैव द सेम एक्सपेक्टेड रिटर्न, बट जब हम उसको इंडिविजुअली देख रहे हैं तो हमें दिख रहा है कि y is riskier than x एंड स्टैंडर्ड डेविएशन, और वो हमने कहाँ से देखा कि हमारा जो स्टैंडर्ड डेविएशन है ऑफ y इज रिस्कियर, तो हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन है 4 versus 2. सो ऑब्वियसली y रिस्कियर है बिकॉज उसका स्टैंडर्ड डेविएशन ज्यादा है. And suppose that when x's return is high and y return is low or vice versa, तो हम उस केस में अपनी रिटर्न को या अपने जो रिस्क को कम करने के लिए और रिटर्न को हाई करने के लिए कैन वी काइंड ऑफ चेंज द प्रोपोर्शन ऑफ x and y. So that is what we are doing आगे. Is a portfolio of some x and some y in any way superior to an exclusive holding of x alone? Has it less risk? क्योंकि हमें दिख रहा है कि उसके अंदर एक तो हमारा रिस्क भी ज्यादा है, और अगर हम दूसरा सिनेरियो देखें तो हमारा रिटर्न भी कम हो रहा है. तो व्हाई नॉट टेक x ऑल टुगेदर एंड इन्वेस्ट ऑल द अमाउंट इन दिस एंड लीव y ऑल अलोन. सो लेट अस कंस्ट्रक्ट अ पोर्टफोलियो. तो अभी हमने वही आगे देखा just to understand. ठीक है. So this is how your question can also be framed कि आपको this all of it can come as a question also. तभी मैं उसको थोड़ा deeply आप लोगों को explain कर रही हूँ कि the criteria, what is the way of solving that question अगर ऐसा कुछ question आपको आता है, तो what all things you have to keep in mind, right? So, जैसे यहाँ हम देख रहे हैं कि x और y की रिटर्न तो सेम है, बट जो उनका स्टैंडर्ड डेविएशन है, जो उनका रिस्क है, वो वेरी कर रहा है, एंड y इज मोर रिस्की. सो why टू स्पेंड इन y व्हेन इन दिस केस, particularly this case, हमारा रिटर्न भी from y low है. So now what we have done is we have constructed a portfolio wherein 2/3 of x and 1/3 of y is there. So the average return of this each security in the portfolio, this is how we shall calculate sigma xi ri, where x is the proportion of the portfolio and r is the return of the portfolio, and we would just add out to the expected returns जो हमने specifically या separately calculate करी हर security की. sigma means addition of the sum of the expected return जो हमने ascertain किया होगा. N here means the total number of securities, RP means expected return to the portfolio, and RI means expected return to security. Okay, so now अब हमने क्या consider किया यहाँ पे, return of portfolio हमने कैसे निकाला, 2/3 proportion of security X and 1/3 proportion of security Y. So this again comes out to what, a 9. So return तो हमारा 9 ही है.
But what will be the range of fluctuation in periods when X is better as an investment? We have 2/3 of 11. ओके सो अब हमने दोनों सिचुएशंस कंसिडर करी. ये तो हमने यहाँ पर जो हमने अपनी रिटर्न्स निकाली थी उसी का हमने पोर्टफोलियो रिटर्न निकाला. नाउ इन द केसेस वेयर वी हैव, सो अब हम उनको इंडिविजुअली निकाल रहे हैं. हाउ आर वी डूइंग दैट? वेयर वी इन फर्स्ट सिचुएशन अगर हम सिर्फ इसको ना कंसिडर करेंगे और अगर हम सिचुएशंस ही अपनी इंडिविजुअली कंसिडर कर रहे हैं, so 2/3 of 11 plus 1/3 of 5 is equal to 9. And similarly, when y turns out to be more remunerative, 2/3 of 7 plus 1/3 is equal to 9. Thus, by putting part of the money into the riskier stock, we are able to reduce risk considerably from what it would been if we had confined our purchase to the less risky stock X. If we held only stock, our expected return would be 9%, which could be in reality as low as 7% in bad period or as much as. So both the things have to be considered. Now we have the situation where X का return is more than Y, and we also have that situation वहां पर X का return is less. तो अब दोनों सिचुएशंस को हमने दिमाग में रखते हुए पोर्टफोलियो में इन्वेस्टमेंट करना है कि गुड और बैड आइदर वे, इफ वी आर इन्वेस्टिंग इन द पोर्टफोलियो एज अ होल, वी आर गेटिंग द रिटर्न एज 9. बट इफ यू आर इन्वेस्टिंग अदरवाइज अदर वे राउंड कि सिर्फ हमने एक्स में इन्वेस्ट किया, तो इधर वी आर अर्निंग 7, और अगर गुड पीरियड्स हैं तो ही हमारे पास 11% है. बट अगर देखा जाए तो दोनों केसेस में जब हम इन्वेस्ट पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमारा 9 तो एनी विच वेज आ ही रहा है. सो इट इज मोर देन 7. And you market is not specific, it fluctuates, it varies, so you never know कि good periods क्या हैं for a particular security and bad periods क्या हैं. It can be, there can be a certainty कि security X does really well in the market, but at the same time there is also a certainty that the security X doesn't do well at all, and उसका risk जो उसका return percentage है, that continues to be as low as 7%. So just to avoid that uncertainty, the investor should decide to invest in a portfolio which is a mix of the percentage of stock X and stock Y. So this is how investing in a portfolio is advantageous than investing in a single security. So this is the illustration which this for this concept we have covered. In order to explain this concept well, we have covered this illustration. So hope it is I hope you all got it. And now coming to the above illustration indicates that it is better to spread out or diversify the investment in order to minimize the risk associated with investment in single securities. This fact is the essence of the portfolio analysis. So till now we have discussed a lot about key portfolio analysis exactly kya hota hai, why does a certain investor should choose to invest in diversified securities rather than investing in a single security. So we've covered basically the expected return. How do we ascertain and calculate expected returns? There are two ways: based on the past returns of stock and based on probability of expected returns of the portfolio. Now coming to the risk part, that how do we ascertain the risk and what exactly is risk? So risk kya hota hai when kind of we are investing in a portfolio? The risk of losing out on what we have spent, right? So like I said, risk means that the return on investment would be less than the expected rate. For example, humne a small example just to say that we've spent 1 lakh and we've we are expecting a return of 10%. So we during the year end we are kind of expecting to get that our money will become 1,10,000. Okay, but उस पे risk क्या involved है that we either we earn less than 10,000 or we do not earn less than 10,000 can be we earn 5,000 or we earn 1,000 or probably we earn higher than 10,000.
But that earning higher than 10,000 is not a risk. Risk is how low or how much less we are earning than the expected rate we had determined or we had evaluated or analyzed. So this is the risk which we ascertain in terms of a particular portfolio or particular investment. So now, so so in case we want to quantify how high or how low the risk in investment is going to be, we have to intimate the probability of various outcomes and their deviation from expected outcome. The risk involved in an individual securities, when we are doing the questions, तो एक तरीके से concept हम तब वहां पे भी revise करेंगे, इसीलिए मैं थोड़ा सा अभी quickly move on कर रही हूँ. ठीक है? So components of risk. Now, what are those components? Total risk में one is a systematic risk and the other one is an unsystematic risk. So what is a systematic risk? Now, it represents that portion of total risk which is attributable to factors that affect the market as a whole. So ये जो systematic risk है, ये vary भी कर सकता है. So अगर market की condition better है, तो probably हमारा systematic risk वाला factor जो होगा, that would be on a lower end. But if the market situation is not good, then this particular thing, the beta, would be on a higher end. Okay, so unsystematic risk, it is the residual risk or the balancing figure, that is the total risk less systematic risk would be our what. So this is a simple equation, but how to calculate unsystematic and systematic risk, we will look into it when we go further. अब total risk कैसे evaluate होता है? The total risk is measured by standard deviation, and it is a measure of how each possible outcome deviates from the expected value. Now, what is this? The formula which you are seeing is the formula for the standard deviation. So now, what is this 1 upon n and this sigma xi minus this has not been explained properly out here. So when we are solving the question, I will specifically cover and kind of explain what exactly this is. Now coming to standard deviation of a portfolio. यहाँ पर we are talking about that risk of a portfolio is not equal to the sum of its parts. This is because all securities are neither correlated with each other to the same extent or in the same manner, nor are relationships expressible in linear or arithmetic terms. So यहाँ पर हमने standard deviation जो निकाला, this standard deviation is coming out to be of a security. Okay, but यहाँ जब हम portfolio की बात कर रहे हैं, तो what are we trying to say कि it is not merely the sum of all the securities like we do in the expected return. So yeah, here the things become a little different. Why? Because all securities are neither correlated with each other or the same extent or in the same manner, and nor are their relationship expressible in linear or arithmetic terms. So what do we do in that case? Choice of securities in a portfolio can either go about to increase the risk factor, which is greater than the sum of individual risk. It can also be lower than the risk factor of the least risky security in the portfolio. Therefore, standard deviation is not the weighted average of the standard deviation of its individual, since it does not consider the correlation. तो हम लोगों को जब स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है, तो वी कैन नॉट सिंपली से कि जो हमने रिस्क निकाला है अपना पोर्टफोलियो का, वो ही हमारा that is the only risk involved. तो हम लोगों को if we think कि हम इस मेथड से के थ्रू अपना पोर्टफोलियो का रिस्क निकाल लेंगे, so that is not correct. Why? Because we have explained कि सारी की सारी सिक्योरिटीज को कोरिलेट करना इन द सेम मैनर या फिर उनका रिलेशनशिप को एक लीनियर या अरिथमेटिक टर्म में एक्सप्रेस कर देना, लाइक what what do we mean by saying it in a linear or arithmetic term is कि by simply adding up or by simply subtracting, not subtracting, by simply multiplications या सीधा का सीधा उनको सीधे सीधे correlate करने से we would not be able to derive the standard deviation of a portfolio. A better measure of risk in case of a portfolio would be
covariance. And how do we calculate covariance? This is the way we calculate. So you're getting my point, why we are stressing on the fact कि एक सिक्योरिटी का रिस्क अगर निकालना है तो वी विल कंसिडर मेजर ऑफ रिस्क एज स्टैंडर्ड डेविएशन. बट अगर हमें एक पोर्टफोलियो का रिस्क निकालना है सो दैट इज एन ऑल टुगेदर डिफरेंट थिंग. बिकॉज अगर एक्स और वाई का अगर हम सिंपली इन अ सिंपल फॉर्म हमने सब दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया और उन दोनों को एडअप करके अगर हम कह रहे हैं कि ये हमारे पोर्टफोलियो का रिस्क होगा, so that is not true because more things come in the picture and we have to consider those factors also, which is why which is why we would term it as, we would say that covariance as a measure of risk is a better way of ascertaining risk of a portfolio. Now when and why is it so? Let's just read it out and see what our formula says. Now when two securities are combined, we need to consider their interactive risk or their covariance. Covariance explains the deviation of return of portfolio from its mean value. ऑल राइट. तो यहाँ तो हमने क्या किया कि जो हमारी एक्सपेक्टेड रिटर्न थी उसको हमने अपने जो हमने जो हमारी रिटर्न आ रही थी उससे मल्टीप्लाई करके वीव असर्टेन्ड द वैल्यू of the risk. But here what we are doing is we are taking covariance of the securities. मतलब उन दोनों का deviation देखेंगे हम from its mean value. So covariance is an absolute measure of co-movement between two variables. Okay. And that is the extent to which they're generally above their means or below their means at the same time. So this is very important because please pay attention to it, because बहुत से students इस चीज में they simply take it in their minds कि जो standard deviation भी risk है, covariance भी risk है. But there is a difference. Standard deviation जब हम एक risk का निकाल जब we are ascertaining, standard deviation is a perfect measure of risk for a single security. But जब हम portfolio की बात करते हैं तो covariance as a measure of risk is the better way of ascertaining risk of a portfolio. So underline and make a note of it in your mind कि जब हम एक portfolio की बात करते हैं and we are asked in a question to ascertain the risk of a portfolio, so what do we have to calculate? We have to calculate covariance, not the standard deviation. Okay. And so how do we calculate it? Sigma xi minus expected return of x into yi, that means the minus expected return of y. Let's look into the illustration. So जो बेसिकली हमारे फिगर्स होंगी दैट द बेसिकली जो हम x और y कंसिडर कर रहे हैं वुड बी द सेम जो हमने फिगर्स पहले ली थी. सो काइंड ऑफ यू कैन थिंक दैट द इलस्ट्रेशन इज बीइंग कंटिन्यूड. तो पहले हमने एक्सपेक्टेड रिटर्न तक उसमें वी हैव कैलकुलेटेड basically the return of the portfolio. Now we are coming to the in ascertainment of how we calculate the risk of the portfolio. So continuing with the same illustration, let's just see कि covariance हमारा कैसे exactly हमने निकाला for the portfolio. Okay, moving on. Now coming to this part of it, let me just zoom in for you guys. Yeah, so okay, now where the probabilities are equal, जहाँ पर हमारी probabilities 0.5 है, we are continuing with the same illustration. Covariance xy means covariance between x and y. Xi is the return on security, yi is the return on security y. Expected return to security x, ex, these are the terms in which we are defining. Now stock x or y, so this is the different part, basically still here stock y. So here see the return is 7 and 13. Expected return we've calculated the आगे we've ascertained. उसका difference क्या आया? 7 minus 9 would be a minus 2. Return minus expected return. So this is the formula of ascertaining. वो standard deviation वाला formula है ये. Okay. Okay, let's just not I should not confuse you. Covariance से ही continue करते हैं. जो हमारा formula है covariance का, let's stick to that. So I will not mix this because there is a chance that you guys get confused.
So we have taken out the difference, right? 13 minus 9 would be a 4. So now product of this, which is minus 2 into 4, which would be, so अंडरस्टैंडिंग मैं इसको यहाँ पर आप लोगों को बोल के करवा देती हूँ. 7 minus sigma 7 minus 9 bracket, then 13 minus 9 bracket. Okay, now 7 minus 9 is a minus 2 bracket में था, and 13 minus 9 would be a 4 bracket में था. 2 into 4 would be a minus 8. Now अब हमारा जो दूसरा सिचुएशन है, that is 11 and 5, the returns stock x and y. So दोनों scenarios को हम consider करेंगे. We are considering both the scenarios and then we are taking out और हमारा प्रोपोर्शन हमने क्या लिया है जहां पर प्रोबेबिलिटीज इक्वल थी. सो जो हमारा प्रोपोर्शन यहाँ पे आ रहा है, दैट इज अ हाफ एंड अ हाफ देयर, राइट. तो ये हमने बेसिकली पूरा का पूरा ब्रैकेट यहाँ पर कंसिडर कर लिया है. सो नाउ व्हाट इज बीइंग डन? Okay, so 11 and 5 expected return we know. 11 minus 9 is a 2. The difference 5 minus 9 would be a minus 4. Again minus 8 is the difference. Now what we've done, इसको हमने जो मैं अभी आपको verbally बता रही हूँ, here it is written out all here. So 1 by 2 bracket में 7 minus 9, 13 minus 9 plus 11 minus 9 and 5 minus 9. So minus 8 and minus 8 would be a minus 16, and minus 16 by 2 would be minus 8. So this is how we calculate the standard deviation of a portfolio. Oh, sorry, the covariance of the portfolio. Okay, so 1 by 2 and then minus 8. Minus 8 would be a minus 16, minus 16 divided. So this is how we calculate the covariance of a portfolio. That is the risk of a portfolio. Okay, if the rates of return of two securities move together, we say that there is interactive risk or covariance is positive. If rates of return are interdependent, so covariance is 0. Now this is again a very important line, students. So don't just skip it. You should concentrate on the fact what we are talking, because इस पे आपका question बन सकता है definitely. And what does this mean? कि जब हमारी इंटरएक्टिव रिस्क होता है, लाइक वो नॉट एग्जैक्टली यू कैन से डिपेंडेंट, बट इंटरएक्टिव रिस्क इज कि आपका अगर यू नो द सिक्योरिटीज मूव टुगेदर, so that is termed out to be an interactive risk, and that covariance will come out to be a positive one. If the rates are independent, ki it doesn't matter you know where the security X is going and where the stock Y is going, so then at that point of time our risk, our covariance would be a 0. Inverse movement में we would say that covariance comes out to be a negative. So अब इस situation में हमारा covariance negative है. So this is the inverse movement. How is it inverse? जब stock X की return कम है तो stock Y की ज़्यादा है. जब stock X की return ज़्यादा है, stock Y की कम है. So this is the inverse movement. जब एक ऊपर है तो दूसरा स्टॉक नीचे है, एंड जब दूसरा ऊपर है तो पहला वाला नीचे है. So likewise, so that is what we mean by inverse movement. And move together would be जब दोनों increase हो रही हैं and या फिर दोनों decrease हो रही हैं. That would be the synchronization or the movement of securities together, and that would be termed out as an interactive risk. तो उस केस में हमारा covariance क्या होगा? Positive. And अगर independent है, it doesn't matter in which direction, you know, whether stock X is, if stock X is increasing, so we do not know security Y because it is not dependent on security X. So that independent case में हमारा covariance would be a negative, a 0, because we cannot relate it. Okay, and inverse movement में it would be negative, as we saw in the illustration itself. Now coming to the coefficient of correlation, what does that mean? So never get confused about coefficient of correlation and covariance. I know वो similar लगता है,
But in covariance, we are determining the risk. But however, coefficient of correlation is conceptually analogous, like we are studying out here. So covariance and correlation are conceptually analogous in the sense that both of them reflect the degree of co-movements between two variables, but it is not the same thing. ओके उसका असर्टेनमेंट इज इन अ डिफरेंट वे. यहाँ पर हम रिस्क डिराइव कर रहे हैं, बट कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन में एग्जैक्टली हम कोरिलेशन ही डिराइव करते हैं. ठीक है. This is a way where we can ascertain definitely the movement of the securities, but this is actually where we see the correlation between the securities. So it is a measure designed to indicate the similarity or dissimilarity in the behavior of two variables. And how do we define it? So correlation xy can also be termed out as rxy, and it can be calculated as covariance xy divided by standard deviation of x and standard deviation of y. Okay, one more thing I want to talk about is that hope you've kind of made last day revision के लिए आप लोगों ने अपने लिए formulas और chapter wise you have made out as a particular, what do I say, एक प्रॉपर आपने रिविजन के लिए एक अपना नोट तैयार कर लिया है जिसमें सिर्फ फॉर्मूलाज की लिस्ट है, because that would turn out to be very useful at the time of revision, because आपको revision के लिए for specifically a day before the exam आप लोगों को ये चीज ध्यान में रखनी चाहिए कि उस टाइम पे एक तो stressed out हो जाता है, you guys tend to, और वो एक human यू कैन से एक ह्यूमन साइकोलॉजी है कि पेपर से पहले आप चाहे जितना मर्जी प्रिपेयर्ड हो, एक सेंस ऑफ स्ट्रेस और एक प्रेशर आने लगता है कि नाउ इतना हमने पढ़ाई करी है एंड द डे इज फाइनली हियर. तो उस टाइम के लिए कोशिश करो कि आप अपना बहुत मतलब ऑर्गेनाइज तरीके से अपना रिवीजन प्लान बना के रखो. एंड वन मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर फॉर दिस पर्टिकुलर सब्जेक्ट या फिर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के लिए ये है कि अगर बाय चांस आपके पास बहुत टाइम कम है और आपको लग रहा है कि आप क्वेश्चंस को नहीं देख पाओगे फॉर सम एक्स एंड वाई रीजन, कुछ ऐसा हुआ, बट अगर आपके फॉर्मूलाज रेडी हैं तो बाय क्विकली गोइंग थ्रू द फॉर्मूलाज एटलीस्ट आप फॉर्मूला तो लर्न कर लोगे ना. सो डू मेक अ नोट जब आप, अगर आपने अपनी तैयारी जस्ट शुरू करी है या फिर अगर अभी तक आपने फॉर्मूलाज का एक लिस्ट नहीं बना लिया है अपने लिए, तो डू द फर्स्ट वन, मेक अ नोट ऑफ इट कि आपको टाइम निकाल के अपने फॉर्मूला की एक लिस्ट रेडी करनी है, बिकॉज दैट प्लेज एन इम्पॉर्टेंट पार्ट व्हेन यू आर सॉल्विंग द क्वेश्चंस. तो फॉर्मूलाज अच्छे से लर्न होने चाहिए, बिकॉज अगर थोड़ी सी भी इधर उधर होगी तो पूरा के पूरे क्वेश्चन के मार्क्स आर गॉन. ओके, सो डू मेक इट अ पॉइंट कि अगर लिस्ट नहीं बनाई है तो बना लो, और अगर बनाई है तो वेरी गुड. एंड नाउ कमिंग टू, अच्छा, सो वी वर लुकिंग एट द फॉर्मूला. सो लाइक आई सेड कि ये दोनों चीजें रिलेटेड लगेंगी बट इट इज नॉट द सेम थिंग. So covariance is that we are deriving the risk of the portfolio. Coefficient of correlation basically kind of tell us about the co-movements between the two variables. And how do we ascertain a correlation? Rxy is equal to covariance जो हमने पहले निकाला था divided by standard deviation of stock x and standard deviation of stock y. सो अब आगे उसी इलस्ट्रेशन को कंटिन्यू करके हमने अपना RXY कैसे निकाला. कोवेरियंस हमारा -8 आया था. We already had the standard deviations with us, so it comes out to be a -1. Okay. कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन, जैसे हमने आगे पढ़ा था कि कोवेरिएंस में हम कैसे मूवमेंट को हाउ कैन वी रिलेट कि अगर नेगेटिव है तो इट इज इट वर्स मूवमेंट. अब यहाँ पे कोरिलेशन को हम कैसे रिलेट करेंगे मूवमेंट से. नाउ इफ द कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन बिटवीन टू सिक्योरिटीज इज -1, देन अ परफेक्ट नेगेटिव कोरिलेशन एग्जिस्ट्स. ओके, RXY cannot be less than -1. So keep this in mind कि अगर हम if there is a question and you have to a certain coefficient of correlation, so the RXY would either be -1 or less than -1, and then it can be 0,
If the correlation coefficient is 0, then returns are said to be independent of one another. And if the returns of two are perfectly correlated, then the correlation is +1, and is said to exist. It cannot exceed +1. Okay, so the correlation between two securities depends upon covariance between the two securities and the standard deviation of each security. ओके एंड वो फॉर्मूला से ही हमें पता चलता है, बिकॉज हम कोरिलेशन कैसे निकलते हैं, आर एक्स वाई कैसे निकलता है, कोवेरियंस बिटवीन द टू सिक्योरिटीज डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स एंड स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई, विच इज द टू सिक्योरिटीज कंप्राइजिंग द पोर्टफोलियो. एंड अब ऊपर जब हमने कोरिलेशन की बात करी, जब हमने पहले भी देखा था कि अगर नेगेटिव है हमारा कोरिलेशन या फिर हमारा अगर कोवेरियंस नेगेटिव है, तो व्हाट डज दैट मीन कि इनवर्स मूवमेंट होगा या फिर परफेक्ट नेगेटिव कोरिलेशन है. एंड देन अच्छा, जब -1 है तो परफेक्ट नेगेटिव कोरिलेशन है. अगर माइनस जैसे हमने अभी देखा हमारे पहले वाले उसमें कि हमारा कोवेरियंस -8 निकला था. अब डू नॉट गेट कंफ्यूज्ड, हमारा कोवेरियंस -8 निकला था. हियर वी आर टॉकिंग अबाउट कोरिलेशन व्हिच कैन नॉट बी एक्सीडेड बाय -1. सो डोंट थिंक कि ये कोरिलेशन -8 था, हम कह रहे हैं कि perfectly negative. So this is only in terms of when we are talking about correlation, coefficient of correlation, then perfect negative correlation, as in जो coefficient of correlation की value है that cannot be exceeded from -1, and or it cannot exceed from +1, and it can also be 0. और जब हम covariance की बात कर रहे हैं तो when it comes to minus, then it is an inverse movement. When it comes to 0, that means the stocks are independent of one another. And when it is in the positive side, or when the covariance is positive, that means the securities are are moving together. Okay. Okay, now coming to the calculation of portfolio risk. Now we have shown the effect of diversification on reducing risk. The key was not that two stocks provided twice as much diversification as one, but that by investing in securities with negative or low covariance among themselves, we could reduce the risk. Okay, got it? Till now आप लोगों को सब समझ में आ रहा है, I am assuming, and I just hope कि आप लोगों को ये lecture you are get. Or probably I think I should just end this lecture over here, and we'll start afresh with calculation of portfolio in my second lecture, because coming to सब कुछ रिलेटेड है, बट अभी तक हमने जितना कवर किया है, आई वांट कि आपको वो अच्छे से पहले रिटेन हो. अगर आपको फर्स्ट गो में ही लेक्चर समझ में आ गया है एंड यू आर रेडी टू गो फॉर द कैलकुलेशन ऑफ पोर्टफोलियो रिस्क, you can quickly go to the lecture number 2. But अगर आपको लगता है कि कुछ थोड़ा बहुत missing है, so you can take a pause and after 10 minutes or 15 minutes, whenever you want to resume, quickly go through this lecture, and then you can move on to the lecture number 2. Okay, so for now I am ending this session here, and we will start afresh from calculation of portfolio when you think कि आपको आगे का सब कुछ समझ आ गया है. Okay, so for now, bye bye to everyone, and take care of yourselves. Goodbye.